Ato lang kay guys. Dili do. Kumayo man sa. Dili do. Pareha lang na. Palitaw Thursday, mami. Split ko, di palitan na. Wala duha ka cook na ilay ko. Ah, nanay dings. Kaman dili, dito ko ihawan na. Dagan kay food. Ah, dili fish. Ano na ako di ay? There's a birthday mo. Let's ask the Lord. Happy birthday, mami. Yeah. Oh, wait. Ah, that's Give me it first. Ako eat your food. Para ka bang beta? Oh, wa pa man ka nagkaon. Hmm? Asa tanaw ten? Dito ta. Bless tita. Oh, bless dito, bless dito. Bye-bye. Kuya to, kuya. Ato na siya mapusaw. Bless dito. Mapusaw sa Bye-bye.